Amen pilo? Sir, amen ke Srimoti. Srimoti le kosonsi chopo ra? Pinso mara along le Srimoti le kosonsi chopo? Apa kata? Kali ti ho sir, nemen ke Srimoti. Srimoti ke avelo, Srimoti puke. Nangchethan pakata. Kali ti ho sir, nemen ke Srimoti Ram pu. Oh, Motiram. Kalang sir, nemen ke Motiram pu. Amo pen nanglitum si pathanong lote ke sir. Si Motiram along ke Sri logai te Sri Motiram along pu sir. Oh, kalang. Nangtum si nangthan pat nang iya. Than pat nang. Oh, Sri Motiram pu ning nangthan phit ning, Sri Moti pu manda. An nangne pun thekthedetlo, to choklo, non abang ke la nang interview ni pili tanglo apot. La itum pima nangkarju le, nangthakdun pakaji aphan le bor-i non. Karbi alam ithi thini, Karbi Anglong do to apot Karbi alam ta thek nangji. Lasi Karbi alam pen translation mane kuri nangji nang. Kosonsi Karbi alam pen Mohong alam kaningje ma, laso alam ne nang adu to, nangthakdun pakan non. Oh, sir. Te kechengsi ke itum nang kadokave rong rong inglong arlok along ta lo, laso ahormu thengthe pusi kachethan si Mohong alam pen kosonlo pu. Ha? Namare sir. Oh. Kalang lo. Kalang lo, kalang lo. Te. Nangtum ta Karbi Anglong si kethe kiting apot. Ako ne, imethang asonthot ma arju thupo, imethang min asonthot si. La ne-ong apok pulote kosonlo kipuji na ta ne than. Hur nijor moi pet sir. Oh, kalang, kalang. Te non kejutsi ne nang arju thulang. Nening kedok pu abang pulo. Bukur mitha. Oh, kalang, kalang. Oh, chok, chok. Kardom sir. Serial number abang kon, kon dak dolang. Non kejutsi angdeng lake bang 102 mati di, non inut aphan arju na hadak. Nangton paham. Oh, chowkidar, la kejutsi arleng aphan nangton ni. Oh, to sir. Kardom sir. Oh, tangni. Oh. Orang dari interview kipi si kebang. Di. Kalang sir. Oh, kami kopima nangkarju. Lale nangthakdun pakan. Oh, to sir. Te kechengsi nang arjuponpo. Railway crossing along jongsi nangphan train papasang nang pu nangpu pulote pilo keklempo? Sir, ne jongsi plek ke jongsi rung han lote, madu ta chini train pasang me pulote. Halaso ahut flag ke avedet pulote kopilo klempo? Halaso ahut jongsi flag ke ave pulote sir, neli ke kaiketa choi ke chingchoi bom. Halaso ahut jongsi flag ke ave pulote ne choi chingchoi jokpo. Choi ke la choi si ne pakai mo sir. Te halaso ahut jongsi ajo anerlo kali, ajo pinat pulote kosonlo pulote? Halaso jongsi flag ke avedet te ajo mati sir. Lemlo sir, lemsi ne paklang mo sir. Halaso jongsi lemlo kerosene ave pulote ne kosonlo klempo? Halaso ahut jongsi kerosene avedet pulote sir ne rong asor aphan hang pakpo. Kopi apotlo de rong asor aphan hangji ke? Rong asor aphan pulo je nangtum train kachetong nangtum nang kailong theklong ma theklongle ma. Sir. Nang kangtung si theklong lang pute sir, nang langdun pupo. Kelang ma. Oh, nang men te kopilo ne nang kethan tha. Ne men ke Corona bo sir. Corona ta ho. Kiri tha. Oi, chowkidar. Oh, sisi, sisi, sisi. Mana ke ko ma? He, ko bai lo jauh. Corona ta ho. Ko sir. Are sir, amen si Corona lo. Kalang sir. Ne men si Corona. Kalang ma, kalilo ma long kisu bang ke thamo si. Heri ne men ho. Kalilo Karbi atum ta donation, donation amen do thulang mat tho, ne ha bi tho, sap thi tho, kalang Corona ta ho. Corona pu ke non bang keso chethan hun ke phiri dun nangkok he. Alam bang ke nangning oi ni. Chokpo. Chokpo.